Ti mensahe nakidanon kada kay nga bigat ket napauluan, encouraging one another to continue. Encouraging one another to continue. Series daytoy tuloy daytoy series of message tayo on be an encourager. Be a Barnabas. No damang damag ken ka. Ket kunada, kumusta ti spiritual life mo? Ana, iti isungbat mo. Mayat-mayat, okay lang. By God's grace, mayat, okay. Amoy ti kamayatan nga sungbat, no damang-damag ka, kumusta ti spiritual life mo? Because dito nga sungbat, iso ti adalan ta ita nga bigat, ket ti ibagam, by the grace of God, agpatpatuloy. By the grace of God, agpatpatuloy. So iti dahiti nga bigat, kagayem, kakabsat, kadakay nga agbuy-buya. Maibagayo ka di, nga ti spiritual life yo. Ti pa nagserbiyo ti apo. Ti pamatiyo, kadagpatpatuloy. Are you continuing in your spiritual life, in your faith, and in your service to the Lord? Tiket nga sawan kakabsat, iti continue, it means to dwell. Panagtalinaed. Saan nga pumano no dikot agtalinaed? It means to stay. Agyan. So nga kunanagat, James kat, we will go into such a city and continue there a year. Di pa nakausar, di word nga continue there a year, kat agnaed kami ijay. Agindig kami, agtalinaed kami. Ti makatawen kunana. So to continue means to dwell, to stay. To press on. To press on. Tika na sound, di press on kakabsat kat sarangtem, di angin. Sarangtem, iti panubok. Okay? Sarangtem, dagiti mangdupir king ka, nga magpatpatuloy ka, it means to persist. It means to persist. If symptoms, anakit na nga sawen, di mo lang mapukpukawan, di nga sakit. Di simptoma kat adalata. So dapat ti Kristiyano, ti spiritual life tayo, ti pamati tayo. Kanda ito'y panagserbi tayo ti Apo sa nga Domingo, sa Merkules, every day as a Christian. Masapol nga agpatpatuloy. Continuing. We must continue. So again, if somebody will come and ask you, how are you? Kumusta, Brad? Kumusta, sister? Ano dapat isungbat mo? By the grace of God, ket? Nakapsat isungbat tayo. Ulitin tayo. No, damang-damag ka, kumusta? Ti spiritual life mo, Brad, sister? Ano sungbat mo? Wen. Kat no di tayo nagpatpatuloy, anat ibagam? Ikarkararag nakman, Brad, kat mo upayak. Kasi ti banag, ti issue ti Christian life, masapol nga agpatpatuloy. So we need to encourage one another to continue. Na itiday ti nga bigat, at dati lima nga inak i-share kada kayo. Kasla kumano encourage samte kabsat. At kunang Brad, agpatpatuloy ka. Anang orti pagtultuluyan na? Di ba? Pagpatpatuluyan na. Or to what aspect should he continue? Kunang sister, just keep on. Keep on in what? Magandang sabihin yung keep on. Press on. Ha? You're doing good. Maganda yan. Pagpatuloy mo. So, saan siya dapat magpatuloy? Allow me to share with you 5 aspects. Hanlaan nga makaminister kanya tayo, nga makita tayo, sana yan na dapat nga pagtultuluyan tayo, but we can also help our fellow, encourage them to continue in these 5 aspects. Number 1, John chapter 8 verse 31. Kaya't kidawag nga dagbasa kakabsat ni Man Lester. Please read John chapter 8 verse 31, Brother Lester. Just read it loud and clear, okay? John chapter 8 verse 31. Praise the Lord. Ti umuna nga dapat nga datayo ka tagtultuloy, continue number 1 in the Word of God. In the Word of God. Agtuloy tayo nga agtulnog, agtuloy tayo nga sumurot, agtuloy tayo kumang agbyag, kadagiti sasao iti Apo.
Di Lucano kunana kinunangarod ni Jesus kadagiti Hudyo anamati ken kuana, no agtalinaed kayo kadagiti saok. O nakita yo ti word nga continue agtalinaed, to remain, to dwell, to stay. Pudno ada kayto dagiti adalat. So ti saludsod ti dayti nga bigat. Are you dwelling agtaltalinaed kakadi, agpatpatuloy kakadi pailang kadagiti sasaw ti Apo. No makitam ti maysa nga kabsat, ket kas lang ti biag na sumisyasi kadagiti sasaw ti Apo. Asit gam reach out em. Ikararag mo nga umuna, reach out em ket i-encourage mo nga brad. Agsubli ka ti sa uti Apo. Agtulnog tayo kadagiti sasaw ti Apo. Kadati nga naganak, daytoy ti dapat kayat tay nga makita kadagiti anak tayo. Regardless no kasanuntot rang ay ti biagda, wenno rigat ti kasasaad, anyaman dagiti maturpus da ken maragpat da ti panagbiag. Listen parents, daytoy ti dapat nga kayat tayo nga makita ken i-encourage kadagiti anak tayo. Anak ko, anyaman ti maragpat mo, sa dinuntuman ti ayan mo, saan mo kuma nga pagbaybayan dagiti sasao iti Apo. Isuda kuma ti adalem, basaem, utubem, pagbiagam, ket iso iti sanggiram, iso sanggir mo, iso kumati surutem, iti unos iti panagbiag po. Nalawag, deti ko na ni Apo Jesus, if ye continue in my word. Ipakpakita na kakabsat, nga aduda digiti haan nga agtultuloy. Just like in the life of the Lord Jesus Christ during His ministry. Dimdang iti time nga nangasaba, kat day nga imbalikas na kakabsat ng TED, itiliday ka digiti dadu mga nagdingig. Usually, digiti preaching ni Apo Jesus kat inspirational, comforting, encouraging, and people like it. People love it. Ta maisabot ti emotional needs da. Maisabot digiti birbirukan ti kararwada nga pakapnekan nga sarsarita. But when he began to speak a doctrine, kat di da nagustuhan nagliday da, inot-inot nga imikay, digitoy nga rinaprup nga tattao, sana tinalyaw dedi 12 kat kunana, will ye also go away? Simungbat ni Pedro kat tisungbat na pudno kakabsat kat kunana, Lord, to whom shall we go? Thou art the words of life. No panawan da ka kat paglikodan min dagiti saom, pagtalikodan mi dagiti saom, sa dinut papanami, at daking ka dagiti sasaw ken sarita iti biag. We must encourage one another to continue in the Word of God. Agpipin na lagip tayo, brad, nag-devotion ka? Sister, nag-devotion ka? Damagaman lang takaabay mo, hanga detay jadsem ngam, kayat mo lang encourage sen. Brad, nag-devotion ka tayo bigat? Nagbasa ka ti Bible mo? Nag-meditate ka? Binasam ti daily bread? We must continue in the Word of God. Dagiti agtatakaw, agtultuloy dalatang agtatakaw. Dagiti manibrong kaskas dimet. Dagiti drugs, agtultuloy dalata. O, ray ba nga ni Duterte nga patayon kayo kunana, agtultuloy dalata. Hangata nga dapat datayumot nga anak ti Apo. Sumangbay ti sumangbay, ngam dapat agtali na itay kuma, kadagiti sasao iti Apo. Sometimes, dumteng ngamin ti panakasuot, rigat, nga maitungpal tayo digiti nga pagayatan ti Apo. That's when we need the strength from the Lord, the courage to do His will for our lives. Nagmayat kakabsat nga dinggan, nga may mayat no, adamang ibagbagapay king ka nga mangipalpalagip. That's why as a church, we must remind one another. Dati mensahe ti continue kat saan lang nga para kang nga individual. Maituday ti nga mensahe kada tayo, saan lang nga para kada tayo. Ngem tapnon ammo tayo ti agam tayo, that we look after each other and see to it, all of us should continue in the Word of God. Dapat amin tayo, no one should be left behind. Amin tayo dapat kadagpat patuloy ti sa uti Apo, saan lang nga siyak, saan lang nga sika. Iso nga di title tayo, encouraging one another to continue. Number 1, in the Word of God. May ikadwa kakabsat, nga dapat kitaan tayo, itibiyag tayo, kanti tunggal maysa, nga ijay tayo agpatpatuloy. Number 2, in the love of Christ. Iti ayat ni Apo Jesus, dimpan panawan dayjay. Agtalinaed ka ti ayat ti Apo. What does that mean, Pastor?
John 15:9. MD, basa man. Yeah, where are you, MD? John chapter 15, verse number 9. John 15, verse 9. Kung nati Apo, inayat kayo. Amen? I have loved you. Kat dayti nga ayat ti Apo, awang makaisina kada tayo keng kuana. Dayti nga ayat ti Apo, mataginayon. Nga kadayti nga ayat ti Apo, kakabsat, gubwayan ti amin na pakapnagam. Not the world, only Him. Isut gubwayan ti amin nga pudno nga pakapnakan ti kararwa iti si bibiyag nga tao. Ije ayat iti Apo. In fact, kakabsat, nakamamayat deti kunana diti Ephesians chapter 3, 18 and 19. Edward, basaem. Ephesians chapter 3, verses 18 and 19. Okay? Ilocano, ken mabaelan nyo kuma ang maawatan agraman dagiti amin na sa santo, no anya ti kaakaba, kaatidog kangato ken kauneg, ken maamwan iti ayat ni Kristo. Nga daegan na iti amin apan nakaammo. There is so much to know about the heart of Jesus for us. Kasla kumatimay sa nga anak, oh, that every child would know the heart of his parents for him. Kasta kumamot kakabsat, iti gagem tayo. Nga maamuan tayo, iti ayat ti Apo. Kat amuyo ti definition ti love is to seek the highest good for the object or the subject of that love. To seek the highest good. Nga kitaan na nga maipaay na, jay kangatuan kasayaatan na banag, kaday jay nga ay ayatan na. That is God's love to us. Isung ako na Jeremiah, for my thoughts are not your thoughts. Kat ti thoughts ko kanyayo ko na thoughts to prosper. Ano di jayan? Jeremiah, can you help me with that verse? Some of you like verse you day jacket. Huh? Thoughts to prosper and not to harm kunanan sa. Let us check. Narigati agpatpatang. Jeremiah 29 verse number 11. Dayti kat insarita na iti nation of Israel. This verse, imbaga ti Apo iti nasyon ti Israel. Kat kuna ti Apo kadakwada nga kas nasyon. Tamok dagiti panpanunot apan panunutek a maipapan kada kayo kuna ti Apo. Panpanunot ti kapya. Ket saan nga ti dakes. Apo, no pang panunutom ti kapya, pis, pengarod nga nagadutri ribok ti biyag mi. No ti pananginterpretar mo ti talnakat awan riribok, you are wrong. Because ti pis ti Apo, mariknam, babaan iti kaadana, nga kabailan na, nga daegan iti anyaman, nga riribok, nga adda iti biyag mo. That is the peace of God. Kung nato, Lord, if you are the source of peace, no di pang panunutom ti biyag ko kat kapyatal na, sa apay nga rod nga nagado nga riribok ti biyag ko. Isu nga rod nga ijay, nga ti Apo kayat na, nga mapadasam, iti riribok, ta ijay mo nga mapadasan, iti kapya nga daegan na ti amin na panakaam mo. The peace that passes all understanding. God said, thoughts of peace and not of evil, and to give you an expected end. Insarita na ti nation of Israel. And today, the Bible says here, in Ephesians chapter 3, and I go back, nga maamuan ti ayat ni Kristo nga daegan na ti amin na panakaam mo. Tapno, I like the last part. Mapno kayo, iti iso amin na panakapunno iti Diyos. Dayjay ti kayat ko nga pakapunwak, panakapunno iti Diyos. I like that verse. And I like to experience that in my life. Would you like to experience that in your life? Amom digiti advertisement kat exaggerated. Di ba? Ibaganaking ka, digiti napintas nga mapadasam. No alaam dayjay.
Ha? Digijay advertisement. Ngam deti kat saan nga advertisement? Truth daytoy. Nga punwen na ka, ti pa nakapunno kini Apo Diyos. That we learn to find our satisfaction, our strength, and source in His love. Iji ayat iti Apo. Okay? Number 3, may isang amin nga nalawang nga sarita dito yung love of Christ. But number 3, let us encourage one another to continue in the faith. Ngagpatpatuloy iti pamati. Acts chapter 14 verse number 22. Brother Ian Asuncion, could you read? Acts 14 verse 22. What a blessing. Ammo tayo kakabsat, given, umado ti problema, di ngamin. Umado dagiti parikot. Ngamanat ko na ti Biblia, agtuloy tayo ti pamati. Ano dahi ti nga pamati, pastor? No pamati ko na ti Biblia, saan lang ti pamati nga panagtalek pananginanama, no diket DJ body of doctrine. Nga dahi ti church tayo, kitaan tayo nga, kaste ko na ti Biblia, kat ko pillar and ground of truth ko na adigi ti kinapudno. That's what we are as a church. Nga ti biyag tayo, may kanunong iti dayjay, nga ti bagbiag tayo, adigi kakabsat, iti kinapudno. Colossians chapter 1 verse number 23. Colossians chapter 1 verse number 23. Okay? Colossians 1:23. If ye continue in the faith, grounded and settled, and be not moved away from the hope of the gospel, which ye have heard and which was preached, stay, continue on this faith, kada ito nga pamati. DJ Ebanghelyo. Nga sila lagip tayo, nga naisalakan tayo, kat inawat tayo ni Apo Jesus nga manubot, na ugasan, dagiti basol tayo, ket adda nga padpadaanan tayo, the hope of the gospel. Nga tipan nakaisalbar tayo from this present life. Naisalakan tayo, tipan nakaukom, naliklikan tayo di jayen. Ngem dumteng to ti tiyempo nga ti Apo, umay na tayo alaan, tapnon ti kasta, maisalakan tayo manipod, kada ito'y agdama nga lubong. We shall be saved from this present world. We are already saved from condemnation. Di pa nakaukom, pa nakadusa bat. The Lord will come to take us someday. Kat digito'y kakabsat nga panpanunot kan sursuro, han ko mga pumanaw keng ka. Han ko mga sukatan, dagiti na inlubungan, na indagaan. So kung na ti Biblia, set your affection on things above. Hamoy palubo sa pumanaw keng ka, digita nga panunot. Yes, kakabsat, agbaliman nga nawadwad, tinayin materialan nga blessing. Ngem agparbeng ka nga kang kanayon. Be sober and be vigilant. Panunutem nga kanayon, ti kasasaad mo nga kas Kristiyano. Iti pagtaktak diram nga kas anak iti Apo. No siyasin no ka, ti panangibilang ti Apo, ti kaadam iti dahi ti agdama nga lubong. Who you are because of the Lord Jesus Christ. Be sober and be vigilant. Kat ibagat, kada kayo nga younger, nga no ti Apo, pag-prosper nanto, dagiti biyagyo. Deti mensahe nga naibore ko kada kay iti Friday night. 5 lessons from the life of Job. 5 nga leksyon, kada kayo nga adults, no kayat yung adinggen, available kakabsat. 5 lessons from the life of Job. Kat ti number 1, ijay nga inpaganat-gat ko, day nakita tayo di Biblia. Nga ni Job, kakabsat, ti panang introduce ti Biblia, makitam nga imbaga ti Biblia maipanggap ti economic profile na. Agasam tali magasot nga pagasawa nga oxen, mano dete karnero na, mano ti kamelya na kakabsat, kat idi ti mode of transportation kat kamel, kayat nangasawan agpapaupa iso na. Agparparenta ti kamelya. Anan doon nga rutin agado nga kamelya. Makan nga rod kakabsat ti makalawas. Rinibo nga kamelya. Economic profile. The Bible says he was the greatest in the East. Sino tao nga malagip mo nga kaski ni Job? Idi ket ita.
Mabaling at imalagip mo kat ni John Gokongwei, Henry C., Manny Pacquiao, Manny Pangilinan, Manny Villar. These rich people, kasta ni Job idi. Naipakita ti economic profile na. Naipakita ti family profile na. Mano ti imbaga ng anak na? Upat a lalaki talo babae. 7 ti anak na. Kat kada anak ada bukod na nga balay. Can you imagine that? But you know how the Bible introduced him? Di kita nga economic profile, family profile, na ikabil ti verse 2 kung verse 3. Ngem ti verse 1, kunana Job, an upright man. A man that feared God and a man that escheweth evil. What does that tell us? In this world, brethren, you are first a Christian before anything else. You are first a Christian before anything else. Uray man siya sinuka ti ikawas ti lubong ti dati rabaw ti daga tantandaanam. Kristiyano ka nga umuna, sakbay iti anyaman nga ikawas mo iti dati rabaw ti daga. Agtakder ka iti dayta nga pamati. Katkas kakabsat ti Apo, dayta kuma iti i-encourage tayo iti tunggal maysa. Tulungan tayo dagiti barupay iti pamati nga maawatan da di jay. Tulungan tayo dagiti kakabsat nga inot nga umikay nga sumyasi kadigijay nga pagtakderan kat i-encourage tayo ida kakabsat. Papigsaan tayo iti pakinakamda. Di mo lang amuno anamot dagiti struggles da iti panagbiag. Di mo amuno anya dagiti makaigapo nga agkapoy dagiti panagtakder dagiti pamati, and we are there to lift them up. We are there to encourage them, to strengthen them in the faith. Nga kas inaramid ni Pablo kung Timothy kat kunana, anak ko ti pamati, agtibker ka iti parabor iti Apo. But we need to encourage one another to continue in the faith. So are you continuing in the faith? Apat patuloy ka kadipelang ti panagserbim ti Apo? At patuloy tayo pelang agsusoul win? Amen? Okay? The Acts chapter 2, kunana, they continued steadfastly in the apostles' doctrine. They continued. Let us continue in the faith. Agtultuloy tayo ti panangikasaba, kada iti nga pamati, ti Ebanghelyo, the faith of the gospel. Let's continue to share the faith of the gospel. Ibilang mo kat aklunam, embrace kat kunam, Lord, dayto gayam, tinangayabam kanyat. Madadagsinan ka kuma. At daan ka kuma ti compassion, dati message ko di Wednesday night. The ministry of reaching out to others with the gospel. The ministry of sharing the gospel to others. Kat mabaling isot ituloy ko into numalem. Number 4, may kapat. We need to continue, number 4, in prayer and thanksgiving. Prayer and thanksgiving. We should continue in prayer and thanksgiving. Colossians chapter 4 verse number 2. Colossians chapter 4 verse number 2. Kunana ti Ilocano, ngay daw dawatan da kami, met tapno ti Diyos, ilukatan na kami ti may sarwangan nga maipay ti sao. I was reading verse number 3. Agtalinaed kayo ti kararag, ngagsalukag kayo, kenkwana amapakuyugan kadagiti panaggiyaman. Let's continue in prayer. It's either prayer will keep you away from sin, or sin will keep you away from prayer. Where are you today? It's either prayer will keep you away from sin. Gaputi kinaman nagkarkararag mo, katibiyag mo, yadayuna kakabsat, iti panagbasol. When no, gapo iti panakaikanunong panakaigarangugong we are wallowing in sin, di tayon maala pa yan tirik natay nga agkararag. Where are you today? Let me say that again. It's either prayer will keep you away from sin, or sin will keep you away from prayer. Gapo kadagiti kaado nga makita tayo ti aglawlaw, masulisog tayo kat aglamiis ti ayat tayo. Di ngamin, mapangkaagubra, anat kakadwam, puro unbelievers. Mapangkaagbasa, idi adapelang ti physical class, anat ka-classmates mo, unbelievers. No, Facebook ka, anat ka, adwan nga ma-scroll mo,
Unbelievers. Nagbuya ka, makita, magdingag ka ti radyo, anat po amin na makita. Unbelievers. Linawlaw na ka ti anya. So anat mapasamak ka. No awan iti panagkarkararag. No kasano nga no adamay sa nga banag ket nasisita ken kaket ipamuamin nga oras tiyempom tapno amwem dayta nga banag. No kas jaymet iti puso tay iti kararag. Agbalin tayo nga naingel nga anak iti Apo. No gumatang kat cellphone kat ag-research ka mano nga aldaw. Kasla kanyak no gumatang kat i-bike kat ag-research ka mano nga aldaw. Talaga nga research. No kumakas jaymot kakabsat iti disiplina tayong agkararag. Ti panangipamaysa tayo mo ti panagkararag. Ako na tayo Apo. Ikanak Apo ti kasjay nga puso. Makitak Apo, deti kasasaad ti biyag ko ita. Hangko kayat iti agrelay, iti bukod ko nga laing. Iti bukod ko nga pigsa. I must walk victorious because of prayer. So, anat aramidon tayo ditong galmaysa, encourage. Ni Tito Ray, talo nga Monday night, ngum umay maki-men's prayer meeting. At daman tong bigat detan, palubos ti Apo. Siyempre, Tita Jen, idadangam tuman pagdigos nan. Tapno makaumay. But let us encourage one another in prayer. Prayer. Dayta kakabsat ti powerhouse ti church tayo. Imagine, manungamen ti umay agkarkararag every Monday night. Kat madaydayaw ti Apo, agyaman kadeta nga puso yung mga men. Nga umay makipagkararag iti Lunes, iti Rabii. Kadigiti yang professionals tayo, prayer chain. Dito na i-share ko iti Friday night. Let us continue in prayer. Hala nga prayer but thanksgiving at panagyaman. Lastly, number 5. We must encourage one another to continue in brotherly love. Panag-iinayat, panagpipinateg. To look after each other's concern. The Bible says, bear ye one another's burden. We should continue in brotherly love. Ayat nga nain kakabsatan. Di kaming kakabsat? Kat uray ka sa no takabsat mo, kabsat mo tulat takag. Duray masurusurong kang kat kasapulan, tulunga manangarot kat kabsat mo. Di ngamin, amen. Kat kada tayong anak iti Apo, as we are striving together to grow, we need to exercise love to one another. Hebrews 13 verse 1. Hebrews chapter 13 verse number 1. The Bible says, let brotherly love continue. May sagayam isuna nga spirit, attitude when no drive. May sa isuna nga ugali. Pagparnuayam ti ugali, ti ayat nga nain kakabsatan. Let brotherly love. Ti brotherly love, may sa nga na espirituan nga ugali. Nga kunana, masapol nga agpatuloy king ka, dayta ayat nga nain kakabsatan. We are brothers not by biological birth, not by adoption to any biological parents, but we are brothers and sisters because of the blood of Jesus Christ. Let brotherly love continue. Nga dahito nga brotherly love, sumken lat taking kati panunot nga kastoy. Kumusta nga tani kabsat na bay nga jak nakita yan ti kapilya. Sumken dayjay kasi adaking ka di ayat ti kabsat mo. You have the brotherly love. Nagiti workers kat adanapan da binisitang in-encourage nga tatang dirabi. Kat in video ta pa. Nay, umay tong kunana kat awan samot ita. Han samot na ka umay. Lakit ingit man video unan ta barang umay ton. But let us encourage one another. Kada kayo nga padak namin, umay kayo ti men's meeting. Dakkel dayjay banag kakabsat nga masakduyo. Iti pa nagmi-meeting iti men. Wednesday night prayer meeting. Sante nga pagbalinon nga ti gimong ket pang attendance. Pagbalinon tayo kakabsat nga biyag tayo iti pan nakigimong. Kumbaga ket biyag mo ti makigimong. Brotherly love. As I close, i-explain ko day team. Day tema tayo. So bali, dito plus 30 preaching ko ita ya. Usually kat intro nga i-explain mo day tema. But as I conclude, let me explain. I could have preached today with a title, Continue
Ganun lang dapat. Agpatpatuloy ka. Or I could preach with the title, you must keep on going. But how come that the title of the message today, kat dayjay encouragement agpatpatuloy, encouraging one another to continue. Why? Apeng hanlaparaken ka no, di kat panunutom nga dayti nga message, i-encourage mo iti sabali. Why? Involve others in this message. It's not just for you. Why? Do you know why? Okay. If you look at all the verses that we read, han nga may nga taot kasarsarita na. For example, kuna ni Apo Jesus kadigid disciples, if ye continue in the word, what the Lord is saying is, kita nyo titunggal maysa, nga amin kayo kat dapat agtultuloy iti saok. And that should be the spirit of HBBC. Nga kitaan tayo nga amin, everyone should be on board. Iso nga dedi discipleship tumalagipyo, manut na genrolan ko nak idigat 30 plus, naladingitak, because I have this spirit. I want everyone to be on board on the discipleship, on the Word of God. So what did we do? Okay, leaders, encourage everyone, pak. Now, ilan ang enrollees natin? 100? Mano? 157? We have 157 enrolled. Why? Because we need to encourage others to continue in the Word. Hanla ka. Dati nga message kat hanla nga si kang agtultuloy kat sa utiapo ngem, tulungam ti sabali. As a church, awan ko mat mabatbati, aggigid dantay ko mga grow ti Word of God. That's the spirit of this message. Hamoy paspasulit tabagim. No man ipaspasulim tabagim, we want to do our best to reach out to you because we want you to continue in the Word of God. That's what the church is. Encouraging one another to continue in the Word of God. Number 2, nakita tayo the love of Christ. Nakita yung this statement, the verse 18, with all saints, which means, nga kadigiti noon uneg ti panakaawat na ti ayat ni Kristo, tulungan na digiti narabrabaw, kat kunana, isurukken ka ti kay papanan na dayto iti biyag. And then, continue in the faith. Anak ko na di Acts chapter 2, all of them continued steadfastly. What does that mean? Hanyo ipalubos. No kumagtakder ni Apo Diyos, ditoy, kat kasarita na tayo, hanyo ipalubos, nga dakabsat yung aglami isti pamati. Encourage one another in the faith. Hello? As I speak this today, sino iti kabsat ti Apo nga malagip mo? Kat mabalim mo ko mga encourage nga agpatpatuloy iti pamati. Hello? Encourage one another to continue in the faith. Number 4, in prayer and thanksgiving. He was speaking to the church. It was not spoken to an individual nga, sister, agpatpatuloy kat kararaga. No, the church. You keep your prayer meetings. Ituloy you, dagiti prayer meetings. And who are the attenders in the prayer meetings? All the members. So every prayer meeting, we want everyone to come. We encourage everyone to come. In all prayer meetings. That is the spirit of the message. Halang ibagbaga na kayong tultuloy ka. Personally, no, it's to everyone. Everyone. Encourage one another. Encourage one another in brotherly love. Maipakat mo nga ti ayat nga na yung kabsatan no aumut kabsat nga pangipakatam. Brotherly love. So hang kumanga ti sarili tay lang ti kitaan tay itang bigat. At pa nag-grow ti spiritual life ko, every time you always think of the rest. You always think of the pack, the people, everyone. Basta nagbabay kam no kano daduma. Dadigiti nakapkapoy pelang, kat no daduma, kat paspasak pat kam kunat. Teka, I'm not in a race. So I would stop and look back. Yurete basit. Digiti kakadwa tayo. Because we want to finish all together. That is what the church ought to be.
that we encourage one another to continue. And all of God's people say? Oh, so ibagam ka deta kaabay mo, Brad, sister, agtultuloy tayo. Agtultuloy tayo. Oh, tultuloy tayo. Okay? No medyo na udi ka, urayan da ka. We'll wait for you. We'll wait for you. We'll help you grow. Why not? Kakabsat, di ngamin. Katne, we are one body in Christ, so let's continue.